Ya uvendza ya masiwa yetru, wasi wa Komori damu ndzima, damu ndzima, wasi wa Komori dini ndzima, dini ndzima. Ya masiwa, ya masiwa raleleya, Mola yarisaidiya. Narikeni na ndzima, ripvendze watwaniya, mahaba ya duniya duniya. Bera muni sipepeza, mwezi 6 ya juillet, enda uya imenuha. Zisiwa zatru zikatuwa, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Arikeni, amahaba, amahaba. Namdjusana papier kazi. Voilà. Nous sommes dans un pays d'accueil. Nous sommes français. On est obligé aussi de mettre l'hymne national pour montrer quand même que nous sommes dans un pays démocratique et libre. Nous voulons que notre pays soit aussi démocratique et libre. Et voici la Marseillaise, s'il vous plaît. Le jour de gloire est arrivé, quand au nom de la tyrannie, l'étendard sanglant élevé, l'étendard sanglant élevé. Attendez-nous dans nos campagnes, mugissent ces féroces soldats qui viennent jusqu'à dans nos bras, égorger nos fils et nos compagnes. Aux armes, citoyens, formez vos bataillons, marchons, marchons, qu'elle soit impure, abreuve nos sillons. Zakirita sina wadjukazi. Voilà. Merci beaucoup. Voilà kozi. Rikandza rimwambie nuka. Owalo masiwani warangaliyao. Owalo harumwa ze Facebook. Watsifikiri ukaya rita madjimbo mzine. Sha ngaritsimwambiani marahaba. Ho. Ongona wahanyu. Wo madjuse minu. Mohanyu. Hata pvanu, amfisi ngamdjuwa ukaya rika harumwa mwezi wa tunu, c'était normal, il faut ritabaruku mbapvi, hasontsi piya. Apvo ngapvo kozi, nedja kamle, ngari, toujours d'habitude, ngari paro mze wahatru, ikao nde président wahe mouvement unu, mze wahatru militaire kwezi, yadje pvanu kwezi, yadje yarinike ye fatiha kwezi. Tafadhali kwezi, monsieur militaire président, président ikao nde cellule ya Marseille kwezi. Tafadhali monsieur militaire kwezi. Leo ngitsupara notable sha bo président militaire. Nari mdrome koti kwezi. Azali! Azali! Hakika, kabla rare salam, ndrongoo lo ka kweli rikawona hale, hata mdjeni wahatru yadjoroha, nande Ramadhani, ridjondjia pvanu, rimwonese kakari. Emlemewa! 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 Wakomori kwezi. Waislamu kwezi. Wadzadze. Wanashe wahatru. Wana hatru. Mabani hatru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Salam. Kabla rahana djanela ye fatiha, ngedjoka mbotro, ekaka djabushiriana, omhono ayi. Emenge, ili mbaraka, hasontsi piya. Ngedjoka mbotro, ekaka djadhukuru, owananyasi, walo masiwani, rawabushiria, mhono wa idi, wa baraka, nasi. Hususwan, ndele tengwe laka usiku wa djana, latrendelewa ni mwananyasi Mwinyi Baraka Said Swaleh. Kweli wapvesheleo mwono wa idi wa baraka, na uwaumbia bahati ndjema ya hunu duniani na ahira. Hayizo, tsina udja ukamleka, samba ndje ntowe Fatiha, sha ngamdjoka mna kalima mdzima. Hauka mi Mbadjini, kabla hauka Mkomori, sha mi Mbadjini. Ridjulizo wananyasi, mkono waka wahimilia Ibrahim Ali Mzimba, hususwan Dembeni, hususwan Tsili Mwashogo, no wahimilia Abdou Saif, huka wananyanyi waonanao, rangu ndo usiku wa leo inu. Namuonise ka nganyi mingoni mwa wadhulumiwa. Beka mba male tanga, ndo Wakomori wadjo mdjilani tangani. وإلى حضرة النبي الفاتحة. آمين. قال سمو ألم تر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم نجعل كيدهم في تضليل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم نجعل كيدهم في تضليل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم نجعل كيدهم في تضليل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم شتت شمله. اللهم شتت شمله. اللهم شتت شمله. اللهم شتت شمله. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Karibu bwana. Kabul. Merci, Président. Voilà. DJ, fais plaisir un peu, surtout aux femmes. Fais-leur plaisir un peu. Aïe. Allah. Nazidjuse ze kartasi pia. Sina ngazia. Namzidjuse pia no ze kartasi izo. Ala, wala sa DJ. Beha, beha. Chères mesdames, pardon, pardon. Chères mesdames, chers messieurs, à ce moment, il y a une polémique qui se propage partout, notamment sur la diaspora positive. Il y a des gens ici là, à droite, à gauche, qui parlent de la diaspora positive. Alors, je voudrais répondre à ce monsieur, je ne citerai pas son nom ici. Je voudrais répondre à ce monsieur que la diaspora positive, ça existe depuis des années, oui ou non ? Ça existe depuis des années, oui ou non ? Eh bien voilà. Vous savez pourquoi que ça existe depuis des années ? Parce qu'on sait très bien que depuis 75, la diaspora, c'est le poumon économique de notre pays. Aujourd'hui, les gens construisent leur maison. Est-ce que c'est pas positif ? C'est positif. Hein ? Les gens, ils aiment leur famille. Est-ce que c'est pas positif ? C'est positif. Il y a plein de choses que la diaspora font et c'est toujours positif. Quel est ce monsieur aujourd'hui qui se permet de venir donner à l'ensemble de la diaspora des leçons ? Que ce soit la diaspora de Paris, de Lyon, de Marseille, de Nice, la diaspora a toujours été positive. Alors des leçons, on n'a pas à recevoir, s'il vous plaît, monsieur. Je ne vais pas citer votre nom parce que votre nom ne mérite pas d'être cité ici pour vous faire de la publicité. Mais la diaspora a toujours été positive, s'il vous plaît. Alors, soyez tranquille et soyez gentils. Et en même temps, je voudrais dire aussi aux gens qui nous écoutent, qui nous voient, nous ne sommes pas là pour le plaisir. On est là pour défendre les intérêts de notre pays. On est là pour défendre les intérêts de notre pays. Ceux qui ont l'habitude de les mendier, ceux qui ont l'habitude d'être corrompus pour 20 euros. Hein ? Les Comoriens n'ont pas l'habitude d'être corrompus. Le peuple, ça reste le peuple. Sachez-le quand même, vous que vous êtes au pays, vous que vous êtes partout dans le monde, c'est un mouvement populaire de la population qui est fatigué, qui est désespéré, qui est fatigué. Donc, encore une nouvelle fois, on vous dit encore une nouvelle fois, nous ne céderons pas. Il faut qu'il y ait de la démocratie dans notre pays. Aïe. Il faut que les prisonniers politiques soient libérés. Salam alaikum. Et après, on verra. Mais pour l'instant, le peuple comorien dit non à la dictature. Il demande la liberté totale des prisonniers. Il demande la liberté totale de la libre circulation. Voilà. Donc, certains sont ici, ils essayent de briser notre mouvement. Sachez-le quand même, de l'argent qui transite, de l'argent qui transite depuis les Comores jusqu'ici pour venir vous corrompre. Et je vous le dis, messieurs, dames, sachez-le quand même que la corruption, ce n'est pas pour nous. Donc, j'appelle notre cher ami, monsieur Mwalim Chaban, s'il vous plaît. C'est pour la mobilisation. Il va remercier nos frères et sœurs qui sont là-bas. À ce moment, votre travail est en train d'être payé. Chaban, s'il vous plaît. Tafadhali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mwono hohe ya pvanu tsirenge micro ba itsimisa quelques secondes. Ngetsi ushinda ni mwe ihama. Inu furaha nguvu. Inu furaha nguvu. Mbulie, mbulie untia mada wewe. Amina besoin na isha kwa, ça tombe bien. Hauka hamba لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. Yaani, tsiandza na bege kwezi. Tsika handza niwonese ukaya, holiho lelo mkomori halamuha hadjuwe haki yahahe, hadjuwe sheo shahahe, katsi wa ushuza ha mapesa. Opvanu rilio pvanu, ngapvo zifunda ziraru zari zingiza pvanu, basi lelo prix yengeziwa, ngidjo towa 100 euros hena mndru, bahi lelo ngiyo 500 euros haina mndru. Nari wasapate imani fulani. Ila nde mana nakapvela nisome aya ila nambe hukaya, لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. Holiho mkomori helewe haki, neza mpasa, nezidjo humdjisa kana ukiri ya korompewa hata yazilatse. Anga mdjo ukubali izo, au kamna ukubali. Risanga sina etwamaa hauka kamna uzikubali, wala karina uparo uzikubali. Hadhrati Sada, ngamdjo ukara dhinde che ye hutuba na yani sabanjuzi dimanche. Ba ila ngiyo muhimu, na lelo kena hundra nge wakati windji, sha ngamdjo endjeziza, apvo nandisiza juzi na ziya. Juzi tsionesa ukaya, ngapvo hadithul qudsi yamba hukaya, عرفوني قبل أن تعبدوني. Mnyezi Mungu haka urongoza sizi umba amba, ngandzo mundjuwe nge mniabudu. فإن لم تعرفوني كيف تعبدوني؟ Eka kamtsundjuwe hali yangu ngamdjo niabududje? Yo nde mana kandza nimwelezeni uka na mkera dhini mwonesene mana rani sema ni fuyanu. Rielewe, ba ika rielewa, ndo ritsodjo kiri rahadalwa, ratwa harumwa corruption, rarudi dingoni, ralatsa ze haki zahatru. Ye manif yanu riandisa, hauwana ne za mali mbi zilo zindji ntsodjo shindo ziwaza. Sha rirenge nusu rikaza pvo sodjunga ziritaabishao. Ndo uhainifu ulo harumwa ye masiwa ya Komori. Ndo udhulumifu wahe mahakama mayalo Komori. Ndo upulefu sheo wahe ze jitihadi zahatru zitso udjulwa. Pvale hali Mnyezi Mngu yambaho kaikatsi herane ema nshukuriye, ba hata mimi mwananyaho ne ufanyiliya neema ngandzo unipvoshele marahaba. Wo nde mana pvoko harumwa hadithu swahihu yamba, "من لم يشكر الناس لم يشكر الله." Wanadamu ikao ngarifanyao jitihadi yahatru, ritso ulala hawo, ritso usiuha hawo, watso urishukuriya sha warideyawo. Almuhimu, ritsiwadeye. Ritsiwadeye. Hauka ngamdjo mwonesa nuka nge ladhimu mndru adjo onesa ye imana ya mdjinga hindrini, ye imana ya alimu hindrini. Alimu ndo honesa ilimu ulo nayo. Sha ika lelo alimu hudezwa ni mdjinga huhundza humdeya, pvala nganyi sawa. Na mkera bintu mnangu buya pvo nimwonese nukaya, ngapvo hadithi yambaho kaya, "ويل للعالم ألف مرة، وللجاهل مرة واحدة." Kafude mwanashioni kado shihwi. Imana mwanashioni yasoma alo na ilimu alo kafude kado shihwi. حيث لم يعمل المتعلم. Ndo wakati ikao ngena ilimu no katsu irumia. Ba shisho nde sho ngashandjia. E madhwamana walo ne daula ya Komori warenga Komori wotaji. Wambo wasomo, wambo ngwao na ilimu, warotsa yentsi. Basi apvo ketsuandza riwadeye. Ngandzo riweshelezeze. Ngandzo riweshelezeze. Narisubiriye ritsiwadeye nariweshelezeze. Hauka pvala pvamdru tsole wamba, "عالم باللسان جاهل بالقلب." Ola ngena ilimu ulimeni sha mwo wahe nguwo mdjinga, ba wo nde madhwamana warenge ntsi ya Komori wotaji. Ye miyo yawo ngiyo ya kijinga. Ritsiwadeye sha naritsoweshelezeze. Kwezi watukufu, yawo tsi nde maudhui nakandza nendeleye, sha pvala haina no mndru tsota mnangubu. Sha tsika handze za handani ye risala inu. Nipvoshe yo wananyasi walo masiwani. Sha kabla yaho inika factory hunu ipvehe masiwani, ngamtrendo nitekeleze walo hunu. Ndo ngoshe marahaba he jitihadi yaho wazade watukufu. Mwazaya, mlo ne rumbisha wana. Mwalolwa, mlo na huruma na haya na sheo sha honele wandru mahanu. Na mahaba yahe ntsi yahanu. Wo wakala wo tsi nikiwawo ne collectif, nimnike nukaya, zinu zilingana nanyi hauka zo zahanyu. Zo zahanyu nde mana uka jitihadi yahanyu kamdjasaza. Ngamna pvehe risala ya pvili, nipvoshao wananyasi ikao ndo walo masiwani. Riwapvoshele marahaba hizo raona djana. Nizo raona lelo, riwambiye ukaya, na wakazane, karitsuamba zomba vititi, hauka ula mwando wa ndrongo, sha na wakazane. Ba ritsofurahi pvo raona izo wafanya djana Itsandra mdjini, rifurahi izo raona wafanya Ntsudjini. Hata he midji ikao lelo wahimi wadjimanifeste. Wakala wasaya ikao ngamtso wote ngweni hunu hauka udja par téléphone sha ngamwambe duna piya waishiye. E mwananyasi Maître Ali Mzimba. Hanipara wo tasila lelo haniko uwakala nimwambiye nukaya. Haina mfumbili ye roho yahe ngiyo pvanu ye nasi. Sha izungo zahe ngizo hula. Na yapvo yende yarongowa sha haka utekelezo wakala yaka urongola wananya wontsi piya. Yapvo tsika handza nifanye jitihadi nitowe ushahidi uwona si pvanu piya. Haukaya, pvanu ye hali shetwani yarandawo, yeka randa na ndrongo ikatsi fitina. Ngudjo hoye dja wamba hokaya, pvanu watowe mapesa hata yahisa, apva wandja harumwa fitina. Ngwapviro wedji kazo ka pvala nya fulani esa ngendasi, pvala nya fulani esa ngendasi, ndrabo. Owandru wala wadjwandza wafanye rifanya izo rifanya ushanda uwasasanyiwa. Sha ha baraka za Mungu, ha baraka za Mungu neze jitihadi zahatru, riomba wo Mungu, ye ntsi ngedjo buha, wo nafasi uredjei pvo ntsi dju, ye haki iredjei pvo ntsi dju. Eni mwambe ene zadjiri watasila lelo. Iyo tsi bêtise. Mimi eka ngamwambo ndrongo tsengweni mi hamba ndrongo pvoke katsele ngamdjo zijustifier. Basi décision yarengwa lelo harumwa Union Européenne, waziya ze visa zahe ma ressortissants comoriens. Wo mkabaya urema mbaba. Donc pvale mwalimu wahe kadja msari bana wo yambe gwayo ndzima hauka ila gwayo siha. Tsapvana gwayo heya. Izo nde décision yalawana lelo harumwa e communauté européenne na Union Européenne. Apvo tsikandza none soka wandru ikao ngo iho. Ngwapviro wamba mtsingodjo fanya manifo hata ala kana uzano ngo si yazaya. Yazaya, mwabonu ka yazaya. Hauka ika mwono ndrongo yadjiri Sudi juzi. Zila zidjiri ha baraka za Mungu nizo rifanyao. Eka mwono ze ndrongo zadjiri le 26 mai za juzi. Sa ila yaporwa ne mabani hahe, ntso mabani hahe waka utame mabangwe. Juzi yamba ngutamwe ila hahe pvatso mndru yamwendeleya. Pvanu emanifo ngafanyo hazi. Emanifo ngafanyo hazi. Hauka pvala tsa ila harenge zo kangondo yarenge Maluzini. Yadjonese mabano yaho kaya hafanya stade ya nyumeni kwadjadje sawa djo kaya. Ila tsi nde hali ya ladhimu etami. Hauka pvala kadjendo irumia ha haki. Hendo iruma he gozi shavu. Djeze mascarade électorale yazifanya, rowa mivu yafanya, sha ha baraka za Mungu. Amo mnikoni twamanje, ukayi mafoto riyaona wanu, rowa torturewa, rowa violewa, rowa ulaya, un jour l'autre, ya feri ngaridjo pariso wandru wala, ngaridjo wahukumu, narike pvadzima, ritsipililiane, narisihane, ba kapvatsi tsona zilipva. Wa salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Merci, Monsieur Chaban. Voilà, Chaban a fait une erreur, une petite, comme je me rectifie. Ema ressortissants, wo nde maraya. Na pvo tsi nde maraya, tsi no wazilwa, mais ce sont les autorités. Ça veut dire que ndo wandru wa sirikali wazilwa ze visa zaho, apvo nge apvo na reme koti. Voilà. Wa Shabani hafanya mna hindri mtiti, mais c'est normal. C'est normal. Apvo nge apvo kwezi. Ntsikamla kwezi, ngariparao. Fundi watru. Ngariparao fundi watru kwezi. Fundi Mbaye, fundi Mbaye, yadje pvanu kwezi, yadje kwezi, yadjitekeleze kwezi. Tafadhali kwezi fundi. Unu Komori kwezi. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu wa Marseille, wazalendo wa Paris, waheshimiwa wa Nice, wanama mashabab, wazee wahangu wa mila, wadzadze hatru, wazalendo wa Tshondrongo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. O wakati wahangu nguwo fupvi hakuu. Haukaya ngarandzo ripvire pvanu wandru wendji. Sha bo watukufu mlo pvanu. Ngamina message ndzima ndjo i développer makalima mararu ha mane. E message yangu yanimisa pvanu leo, ndo uonesa wo udziro wa maesha madziro ikao ngopvirao harumwa e masiwa yahatru, ho djumwa zadjiri mwezi 26. Mwezi 26 ikao e dhwalimu mhuu rimdjuwao, hena dzina la Azali Assoumani bwana. likao hawarenge, hawafanyisa référendum ya widzi, hawafanyisa référendum ya widzi bo watukufu, harivoti, hazihibi, harudi handza ye mwezi 26 yende yadje hentsi, ari Wakomori wakubali uka havotiwa. Wakomori waharaya wamba kadjavotiwa. Wakomori waharaya wamba kadjavotiwa. Iyo nde mana ikao mwono ezo djihiri ye mwezi 26. Watukufu mlo pvanu, sontsi piya ngari aminio ukaya oharumwa midji yahatru rihana mila, ikao mila iyo kangefanyiwao bo Wakomori. Si udjuwa ndo ukaya owazee wahe Ngazidja, eka kwatsi yapvo, yo mkini yake washuhulike djakiri. Apvo nge ngamdjo mwambiyani bo watukufu wahe Ngazidja. Entsi yahatru ngiyo na wandru wayikombowa. Entsi yahatru ngiyo na ma autorités ikao waparihania emaha yapvira. Karidja waone mezi 26. No wandru wao ngari wadjuwao, ngaridjo wavumbua pvanu madzina yao mwadjuwe. Hauka wao wandru wa urema kotsi. Sababu hindri ridjo warema kotsi? Wao ndo wandru ikao wafanya ufahari wahao kwadjenda wamila Azali ha ndziya za widzi. Wandru wao ngari wavumbua mwadjuwe watukufu. Wo Docteur Mtara Maesha. Wo Said Hassan, wo Said Hashim. Wo nde mwananyasi mtukufu, ancien premier ministre Omar Tam. Ngaridjuwao wasa tsena. Ngari aminio uka wandru wao bo watukufu mlo pvanu. Eka kwatsi yapvo, awashuhulike djakiri. Apvo ngara mkwatshwani hama luzini, awashuhulike djakiri bo Wakomori. Ngapvo wasaya na nde mwananyasi Muzawar Abdallah. Ngapvo wasaya na nde mwananyasi Muzawar Abdallah. Wao mongoni mwa watukufu wahe Komori. Riaminio uka warumishihao harumwa Komori. Ngaridjuwao izo warenda. Yo nde mana kodjana waonesa uka zila voti za uharamu, kwadjana wamile uharamu. Naam, watukufu kwezi. Yapvo tsika utrende nivumbuwa walo undani. Apvo pvo rono walo undani, ngaridjuwao walo pvondze. Walo pvondze hata wananyasi ikao ndo walo majirani wahatru. Mwonesa djiri kapvatsi yenda pvala. Ila alama iwonesa uka hakika, hakika Azali izo yasiha hasiha, sha katsina mndru udjoka humrema kotsi tsena. Watukufu kwezi. Amfikiri hama emaslaha yahe Mkomori yabakishe namna inu. Ngasi harumwa structure ya sharia. Neni wakati riaminio sharia, apvo ngari aminio mwendo mdzima. Eka tsivumbuwa izo ikao ndo zapvira. Ngamweshelezi zo mbapvi wanama watukufu mafundi. Wazee wahangu wanazioni. Mafundi watru ikao ngamhimiliao uharamu. Ngamsubutu nimwambieni uka nganyu harumwa udziro, harumwa entsi ya Mwenyezi Mungu na Mtrume. Hauka kwezi watukufu kapvatsina uleya. Aibu kuu. Hauka kayiri ho mndru udjipvenua. Yaonesa utukufu wahao. Raha no mndru udjidziha. Yafanya hama katsi hula no katsi hunu. Na mrongowe ba msomo. Ngamdjuwe Kur'ani ya Mwenyezi Mungu na Mtrume. Ngamdjuwe ze hadisi za Mtrume. Emana mtsu hambe zidjiriyo hindri. Emana mwimiliao ze ndrongoo zinu hindri. Ngamwandzao wana ndrongoo wa nafsia, wa Mwenyezi Mungu kadja hawarahamisha kwezi. Apvo nge ngani mwambioni. Haswa tandani wanazioni. Madhwamana wahatru waha mdji unu. Ngari mwambioni uka ngari mstahioni. Thumma ngari mstahioni. Sha isafara leo, rihimili mwangaliyeni, hauka ngamwimiliyao haramu, na Mwenyezi Mungu ngudjo mhukumuni ye ntsihu ya kiyama. Naam. Eka ridja pvanu leo, karidja shari mdeni, sharidja shari mtsimuliyeni, hauka ngari mhishimuyoni, ngari mnikoni ze place zahanyu, ngari mnikoni wo utukufu wahanyu, ngamwendo kinyume. Na Mwenyezi Mungu ngudjo mhukumuni ye ntsihu ya kiyama. Hauka mwambiyo ukaya mninike haki wanazioni. Apvo ngenge mweshele sizo ndo, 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 ndo. Enu udjoka hamba, ngudjo hamba, enu udjoka urenda, ngudjo renda. Sha ngari amini ya izo rambao. Nane kamripara, ridjadiliane, ngaridjo hudja. Watukufu kwezi. Watukufu kwezi. Ngarimwambiaoni. Wananyasi mlo masiwani. Edjirima mwarenga usiku ila. Usiku wa djana ridjibiwa. Apvo ngenge rishemelezi za ndo, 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 ndo. Wandru wararu ndjoka wavumbwa pvanu. Wandru wawo nde madhwamana ikao watsongeza ridja pvanu leo. Apvo ngenge mwaparo ha djitsima. Waelewe ukaya ngwana inu, kena hwenda ika kwa tsiba tsima. Apvo nge mwananyasi zile, ikao huvotewa ne collectivité ya Marseille. Mwananyasi Mamadou, ikao wende dhwamana wa opposition. Mwananyasi Mwinyi Baraka, ikao wende dhwamana wa SNP. Ewa, ewa. Mwamba zinu voti za hibo. Mwamba rise upareni. Na mkaba dzima bado ye mwana itswa waswili. Na mwana mama candidat 11. Ngarimwambiaoni safara na yeo. Emana rilo pvanu ndanyi. Emana ra amini radja pvanu ndanyi. Na ngapvanu tsao. Ngapvanu tsao yeka waparo wahenda. Na mfahamu. Na mfahamu be Wakomori ngwadjo humre pvanu hitima. Apvo ngenyi 11. Mwamba nge mwendo mpili ndzima. Mwamba zile voti zahibwa. Mwamba zile référendum zapvira nayi. Rikubali ri mdunguni. Apvo nge na mfehemu, ritsidjo mrani holo bwa makandida. Ngamna timize makalima hangu. Nambe ukaya, mwanama procureur de la République. Tsina urantsi ufumbwa le dzina ilo. Tsina urantsi ufumbwa le dzina ilo, ha ukaya, wo dhwamana wa daula. Yapvo eka havumbulwa, apvo kadjavumbulwa Mohamed Abdou uziyo Hamada Mdjini hatru. Kadjavumbulwa Mohamed Abdou, havumbulwa procureur de la République. Apvo ngena elewe, ze ntsizo, ze ntsizo waritsisao, ngaridja hudja. Ngaridja hudja, summa ngaridja hudja. Na ngarimwambiaoni uka ngaridja hudja. Iyo nde ntsi yahatru, iyo nde ntsi yahatru, ngasi harumwa uhaki, ngasi harumwa sharia. Ngasi harumwa malezi, ritsolelwa djeheli mwalelwa. Risomwa djeheli mwasoma. Rumbiwa ridje rusemishana, sha risomwa mandanyi. Apvo nge ngari aminiyo, ye mbwana inu ngaridjo henda jusqu'au bout. Ne justice ngedjo parihaniha, wo ukweli ngudjo parihaniha, ye ulo na haki ngudjo nikiwayo, ye ulo na haki ngudjo nikiwayo safara leo. Kwezi watukufu. Wananyasi wafungwa. Kutsuona haya. Bo Azali, ko we raisi wa daula, walazimu ufanye ndrongo hama nde zile ukenda pvo na maza raisi wa ili. Kudjampara. Sambi hakabala. Sambi humtapirizo. Sambi humtapirizo kutsi ukubali wambe sha tsongeza wamfunga. Ngawe mhara. Djuza mimi swefu adjamba ngudjuwa kadjazamba. Apvo nge ngarimwambiaoni. Ngarimwambiaoni ukaya, mfungu Sambi, sha upvanu Sambi aliyo, apvo ndapvo djo henda bo Azali. Upvanu Sambi aliyo, apvo ndapvo djo henda bo Azali. Ngamtimizi. Ngamtimizi. Nishukuriye le tengwa linu pia. Nambe ukaya marahaba, marahaba, marahaba. Naridumishe bwana be bwana ngiyo na mavuna, insha Allah. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Écoutez, alors, moi, personnellement, je voudrais vous dire que ngamina wandzani wangu kwezi wayili ikao ngwaenshio masiwani. Juzi yahe université, tsiwapara. Wanambia uka sisi ngasi hazini. Yapvo ngamdjo henda, ngaridjo henda. Hauka shefu hangu, wendru wa Azali. Hanimena salamu yoka, eka ndjenda hazini, ngwadjo ndumiza hazini. Est-ce que c'est comme ça qu'on veut vivre ? Non. Iyo nde hali nzuri kaye. Donc, apvo nge pvanu, wananyasi walo masiwani, il faut waloka, pvanu kasi pvanu hairema mwanadamu. Ihali rirema Azali leo, nde hali peut-être na djodjorema, Ikililu yakayapvo. Na pvo wandru wendji, watsike uwana waka, ngamrema Azali, pvanu Macron, il a fait 42 ans. Macron, il a 42 ans. Tous les samedis, il y a des gilets jaunes qui sont dans la rue. Macron, il sait pas ce qui s'est passé il y a 50 ans. Et aujourd'hui, on manifeste contre Macron. Donc, ces gens-là, il faut qu'ils comprennent que, quand tu vas voir Azali, shaka si pvanu hoda izi haki zahatru. Apvo ngapvo kwezi. Ngarambia wananyasi ikao ngwao harumwa ze Facebook, ngwao rembesa wanadamu, wela piza wandru, parce que wandru wa kwezi, ils font partie du système. Eh ben nous, la diaspora, positif, puisqu'on a toujours été positif, eh ben nous disons non, il faut que le système change. Le système, il faut changer. Na pvanu tsi pvo uka, koli siwe, pvanu ze koli ngizo ishaga rizibe hao. Tsi pvo uka, mbiya siwe, mbeshe ngizo pvo numéro ngazwenda. Ça, c'est tout le système qu'on veut que ça change. C'est tout le système. Wabera mise, mise, e mapesa, eze visa, e kali mkatsu tuna visa, warambe sembe mapesa haya. Ça, ça fait partie du système. Leo mbi ya kama mbeshe, ndena sasi Komori. Ngapvo se site internet, yo shina dje mprime kartasi yahe, yatsina kombo ne Komori, harenga riali 30. Ça, ça fait partie du système aussi. Awe ngapvo kwezi, hemi ndrongo pvanu, na ndo dénoncer le système. Nous sommes contre le système. Donc, le système d'Azali en même temps, puisqu'Azali, il doit libérer les prisonniers, et en même temps, de laisser le citoyen pouvoir se promener en toute liberté. Donc, awe ngapvo kwezi, ngaripare mwanamshe hatru kwezi, Maulida. Mwanamshe hatru Maulida kwezi. Maulida kwezi, tafadhali. Engida, voilà. Mwanamshe hatru kwezi Maulida tiyo, ngudjo. Apvo ngapvo kwezi. Mndru ya tsisebe. Eka ngapvo menace zifanyiwa mo ndziani. Hayi, harumwa ngapvo contre Azali, il faut le dire qu'on est contre Azali. Ne ndjoka dja Azali, eka hadja. Ne yaka dja Azali. Il faut qu'on ait des pia wale kama ha, karitsi dja djana. Il faut que le système change. On s'en fout des billets. On s'en fout des conneries. Il faut que tout le système change. C'est le système qu'on veut que ça change. Voilà. Y compris Azali, que en 99, quand il a fait le coup d'État, les gens, ils avaient compris. Mais cette fois-ci, les gens ne peuvent pas se laisser faire. Tafadhali kwezi Maulida. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Idi Mbaraka. Zilina bata zilina. Na lwangu El Faizida. Ngamdjoka na ngori swale ya mwahale. Na mwahale. Ha furaha na raha. Na neema. Na mwishiliano. Mwenyezi Mungu yaripve zo randzao. Waremao. Wasirandzao. Na tsori baba ngarandzao sontsi. Nyi wandru wangu mdjisao. Marahaba, marahaba. Usuja bari nanyi. Nyinyi pvanu wandru washe, ngamumwandzoni hata. E système ya Komori ngamdjiwani hata. Hauka, rangu naliso ishi Abdallah Wega na Ubedillahi. Ndapvo nakaudja ndjia ndrongo za Komori. Sha j'aime mon pays. Bienvenue. Entsi yangu ngamyandzo hata rani wana nazaya. Pvanu ngamwandzo entsi yahangu. Apvo eka nge kozao, lazimu nikoze. Eka entsi yahangu ishemeza, lazimu nishemeze. Eka entsi yahangu ngiyo mwa raha, ngamdjoka rahani. Na mimi pvanu ndjema pvanu nifanye politique. Ba mimi, mi tsi mndru wa politicien. Leo ngawe, leo ngawe. Wala ndjaima pvanu nireme ola, nireme ola. Parce que ngamdjuo kana, ro wakaya, ro walio, ro wadjo hudja. Ngariwanika wasiya. Pvanu karidja hima pvanu rireme Azali. Ngariremo twabiya mbi na malezi mayi na twabiya mbi zirisao djizi djipvawa bari nayi. Mwanadamu mlo pvanu piya kapvatsi mndru nadjo muyenga pvandza kishila nimtoneze roho zanyu. Hayina mndru ngena ntsu yahe. Sha ngamwezo djirani. Arika mpvasuzi, ayini ngupvasuo, yo udjinika she pvandre shema. Mimi mwana Mwikoni. Mwana mfukare warendwa zirewe. Mwana mdzima ngo kaburini. Mwenyezi Mungu ngudjo mba rehema. Marehemu Gazo, marehemu Gazo. Feswali. Mutwi. Salimu. Ngamrongozo wandru wa uno doko kantso marengweni ya mweza nyidjo orongowa. Ridjusu djanaza, sha ridjusu zanaza, yambiza kauka kauzitapvala, zidje zila weze zazo. Zende zandja harumwa bahari, iso ndjema ndjamu. Mi ndjo handze ke pvala, Gazo hatrilwa pvala. Sha yatrilwa pvala handrabo. Ngamrongozo wandru wa uno doko kantso marengweni ne mafundi. Wadongo hamba kana rifanya nayi. Ngamwandzo mndru mne mpira marengweni yadje pvanu yadje na bete ndrongo zapvira Ikoni ne zapvira Moroni. Est-ce que zila zo ndjema? Ngamtsaha mafundi wadje wanike maelezo. E haramu ndo udjusa djanaza vide. Sho usilamu ndo uwo mndru yafe. Rireme le kalima ilo, kana mi ngami wa miso djipvanu. Pvaru sontsi piya risomo, kapvatsi mndru tsodjuwa usoma Hasini, kapvatsi mndru tsodjuwa usoma Alhamdu. Sontsi piya ngarizalwa he shahada, ngaridjo ufa he shahada. Apvo nge leo bo mafundi. Eka muhimu ngamrongowao, namwambe zapvira ne zipvirao. Wale wahulwa, wale wahulwa piya. Mtsitsoyimile pvanu pvadzima. Wale ngwalo riba. Be yazaya Gazo, ola kadjadjibiwa. E yazaya Feswali, kadjadjibiwa. Mdzadze Mutwi na mdzadze Salimu kwadjadjibiwa. Apvo ngo wandru, no Wandzuwani. Apvo nge wandru waume, no wandru wadzadze. Wadongo hamba pvala rifanya nayi. Apvo mi so djipvanu eza hundru wanadamu wala. Naziwahundre, na natsutsambia na beka na urongowa nayi. Nema na ima pvanu ngamkozo. Comme je le dis que j'aime les Comores comme mes enfants. Wanashe wa Komori narihime riwane nkodo yinu. Mi ndjaparo, ngamdjo kwandru pvanu piya kapvatsi ya paro, wala kapvatsi ya hulwa kartola madawa. Sha nyontsi piya mdjapva na ufahari, na honnête. Au, e mtukiwe ze ndrongo zipvira mwe ntsi yahatru. Ngarisodji, parce que harumwa emeniya, tsiwono Faridi, tsiwono hali Al-Taufiki. Manif yakaufanyiwa harumwa salle kadjaka ushinda ndja harumwa 50 personnes. Baye suku emeniya ya dangu wandru hafa. Ndjadjo shinda ni waze dunia ya Kamariani. Hayi, eba Mkomori. Ye djuze mishe kadje ze ndjema. Eba Mkomori ya ndzara mange ya réveillé. Wakomo. Ngarikozawo. Au kami ne suku na ishe ze ndrongo za djana wagaya kaurongowa. Ça m'a fait mal. Ça fait mal parce que mimi nazaya. Ndjema nadjo handza zihundre wanaume mdomanu pia. Ndjo handza zihundre wanaume hangu. Eka ndjema nadjo handza zihundre wanaume hangu. Ndjo handza zihundre wandru pia. Apvanu na miswati pvanu. Bo Mbela Lukuma, mtru wangu wa sawa, kibaki kikadja saya katsudjo tulerisa mwana. Ara adzaya sa mwana haramu. Adzaya si haramu, sa si halali. Amrongozo pelu. Kiki la pete kiki. Amrongozo ewe hendo mahakama. Aliya Mohamed Abdou. Sha Mohamed Abdou, mtsudjo kale kamtsinga mwangaliyao, hamwela tabu ngu tourne, ndrungu wono mngu wonilwa télécommande. Na Mungu ngwesani. Na mbwe matso mwangalie damu zaya ngamdjo duleriza mwana. Hafikiri wadzadza ondro shanlelera wanirao. Ngondo wazaye, ukana duleri lale namna wadzadze wala, wadzadze wala wahafa. Uwe mashine ka ukati ngulonde mwanaho. Yadjambe bwana ya udjuha ya balole pinda. Apvenge ngamrongozo wandru wa uno wadoko kantsi ya mweze Facebook, no kantsi ya mweze video mshana ni hawa na kuwao. Warongoze, warongoze. Ridjusu. Ridjusu. Wala karina uziya mpaka cho. Wala ngamumrongozo nkaka cho na bieza bure ngarendo senza maana. Oka mkasi ya rongoa mba hiruru ha bure rana ukantsi bure. Eka wabasi wasamishana. Mdja kadja toki eka mwasamishana. Oka mwanda mno hafu. Mdja mshanani. Mno tolo mshana. Mwanda mno hafu. Eka ndjo ma opani ngulo, yo hose sisahani. Na wo ndjo mshanani kwatsu waso mshana. Wo hula kwatsu wose sisahani. Shi ngasi ma fier. Ngasi ma fier, apvo nge tsika udja nda tsedji pvanu. Bwana wa Komori. Wazali wa Komori mdjisao. Nanyi wandru waume mdjisao. Marengweni, Mnyezi Mungu namnikeni umuri windji wa nafasi na imani na usubira. Mnyezi Mungu nambulie nenyi mba peponi mdjie. Amina, amina. Mnyezi Mungu yadjuwe keka mrema mndru hama amdjushe na mkozo. Beka mwandja mwarari ramba, katsukoza, apvo yo ufanayi. Ngamomba Mungu, mtsirantsi. Na mdja windji. Haina mdzadze mwenye uzaya na mbaba mwenye uzaya. Rasante ze douleur. Baba Lucas tsona nkodo ya mdzima. Wala walo dingoni hula. Wala na udekene na idje ze ndrongo zishazi. Sitoka pvadzima. Sha kwana utsawa. Apvenga mwezi udjiva ni bwandru washe wadjisa mdjiva, mdjivao. Apvani udjiva bwandru washe wa Komori. Anani wandru wa Komori. Kusuya bali nani. Izo mwaha, izo mwa continuer mtsirentsi. Dangwana, yekenywa, ekewanyi wandani. Sha bwana yo uwono wa pvondze. Apvenge bwandru waume. Ndo wanu na message. Mtsirentsi ya mumakaza na mdunge. Ba Mungu mudjumbani. Neema. Na mwishiliano. Na mparano. Insha Allah Taala. Mnyezi Mungu ni. Yampeni nafasi. Yampeni hatru wa manema. Mwandjo mwa hatru ridjia nafasi na raha. Ridjiwaze ze biza mfundza muo. Yo nyara dandzi. Na imelewa yambe. Ngarikuzao. Yeka ngamlilo. Mtsundi na hafuraha. Shaya shibila ndo wendila wanu. Kuna zanga jeba mdjentsehe. Ngambushuri ati ndjema na neema, na furaha na raha, insha Allah Taala. Salamu alaikum. Ok, merci. Savez-vous que cette semaine, aringa wanaenda Komori, ariwende wa représenter diaspora. Aringa wanaenda, ariwende watoto wa Ngazidja, watoto wa Ngazidja na yu, watoto. Ari, na Ngazidja départ, wendo wababa wahe Ngazidja. Wababa ndanyi nyinyi mlo pvanu. Endrabo. Alors, je vais essayer de développer un tout petit peu. Comment une femme peut représenter une diaspora ? Une femme qui a ouvert une agence de voyage et qui a arnaqué les Comoriens. Une femme qui a ouvert une agence de voyage. Lorsque le citoyen comorien est arrivé à retirer son billet et qu'il a trouvé que le rideau était fermé. Et malgré tout, se dit, je représente la diaspora. Comment un homme peut dire qu'il représente la diaspora alors que cet homme-là, il a participé dans les magouilles de Yemenia ? Cet homme a participé dans les magouilles de Yemenia. Et aujourd'hui, il se montre devant toutes les télévisions du monde entier en disant, je représente la diaspora. Alors, vous le savez très bien que wandru wadzadze manotable, wao ngariwadjuwao Marseille. Hauka ndanyi nyinyi nde wadzadze manotable mlo pvanu. Vous êtes les vrais notables. Parce que vous défendez les intérêts de vos enfants. Vous défendez les intérêts de votre pays, comme tous les pays. Donc, cette fois-ci, quand il y aura quelqu'un qui voudra aller voir qui que ce soit, ça sera des jeunes de 20 ans, de 25 ans, des jeunes diplômés qui sont capables de créer des entreprises pour pouvoir embaucher leurs collègues qui sont au pays. Parce que c'est ça qu'on veut. C'est pas d'amener un homme qui a 90 ans et est retraité pour aller créer des entreprises. C'est pas possible. Pensons un peu à la jeunesse. Donc, c'est tout ce que moi je voulais vous dire. J'appelle notre cher ami Mousse. Mousse qui était, que c'est un grand journaliste. Lui, il est, yadjarambiye, haka ngoni wakati ngono, ngone zizio masiwani, yadjarambiye, izo yaona, harumwa ze prison, ne circulation, kanu wazilwa, wakatuzilwa. Voici monsieur Mousse. Assalamu alaikum. Izo mimi ndjo hamba nde zahusu ye namna ikao nde ma prisonniers walo pvo ntsi dju, izo ikao ndo wafanyiwao. Ne namna ikao nde ze prison zilio. Sha kabla yapvo nidja ambiso mnikani madzina ikao yayo, ye madzina yayo yontsi pia mparo waishiya wandru wao. Ngapvo wale ikao kamdja paro waishiya, kamdja paro waona, ikao karitsu wadjuwa. Ngapvo wambao uka zo ndrabo, na randzi janvier 2018 hadja hundre leo, il y a à peu près 280 personnes warengwa harumwa ze prison zahe entsi yahatru. Ngamdjuwao uka baadhwi wamba wafungulwa ha ndrabo. Waka kwatsina ruhusa yo lawa harumwa shisiwa ikao ngwadjihundrao. Wandru wao ngapvo Ibrahim Madisidi, ikao mwi mdjuwa. Ngapvo Mustafa Sechek, ikao nyi humdjuwa. Ngapvo Yasser Din Mohamed, nyi humdjuwa wadjau tsena. Ngapvo Ahmed Abdou Shakour, ngapvo Mohamed Swalih, ikao yahangwa Campagnard. Ngamdjuwao ukaya yeye mengoni mwa wandru ikao ndo wasubisa ze torture. Wakati Azali Assoumani yasubutu hamba ukaya, hari Campagnard hesa he mwengaria. Ba harumwa entsi yahatru ngapvo torture ikao ngizo namna mbili. Ngapvo torture ilo physique. Ikao hahusu physique ngamdjo amba mna mwana hatru. Hakana maha 20. Haka uparwa le dzina la Nayel. Haka harumwa prison ya Ndzuwani. Harumwa himbu hata bahi hatolwa entsu araru hafariki. Kapvadjafanyisha hata buhithi yaonesa, aina na hindri nyi mna idjana uya kahufa. Ile namna ikao za ndrongoo zilio harumwa entsi. Ngapvo yasa tsena. Ikao ngila pvipvo rikentsi apvasa nyo ridjifikiriye kwezi wa Komori. Na mkentsi mdzima adjifikiriye ukaya un commandant de l'armée, cadre supérieur, hamba ukaya hahundru namna yo kanguro harumwa prison. Ye prison ya Moroni, opvanu iliyo, mètre 20 ngasina ye commandement ya gendarmerie nationale. Pvo uka magarde wane 24 heures sur 24. Namna mbi. E namna ikao un commandant yamba hata ho prison, hapviri devant la gendarmerie, kadjazilwa, no hakaenda hemili. Ho Samtini mwa yapvo ngudjihundro ho Banque Centrale. Ngapvakao magarde wayili, armés, kadjazilwa. Haroha haswili pvanu pvambwao na hudari Saada, hahundru gari la gendarmerie, likaya wuli himila keka warwe, nemani. Hayirenge, ando pvanu itinéraire yahahe. Hayiri hadudja. Basi ka ngwandzo ne hata wasi au ministère de l'Intérieur, ngupviro pvanu Cour suprême. Pvoka garde yapvo. Kadjazilwa. Hawaswili, hosoni mwa ministère yawo. Ngapvo garde tsena. Kadjazilwa. Basi ka hawaswili Tsandraya, ye ndziya yenda Beti Salama, ngapvo feu rouge yapvo kawo misani e garderie. Ye feu rouge iyo. Kedjamziya. Sha hahundru ndziya hata hende Kandani, mahala nikao, iho ndo pvahanu ikao, yeye ngudjuo, ena ule kao ndo Kandani huliyo. Ende yapvo, beno wandru yakayi nao, waluwaye. Inde la torture morale ikao ngendao ipusa hata mwanadamu, hende, hande pasi afanya ndrongo ikao kadjaka uzitsa. Ngamwonao ke matsozi ngarohao wako, mori wana maheli kao ndo na moze ndrongo, ho katika Komoro siku. Sika Komoro itsambiwa kanga pvo ndrongo zadjiri Kandani. Mimi tsisihi, ndami ne mwanama. Mwanama mdzima, hana baka bo ngutawa, utsende. Tswaswili bo miziju. Tsihundru ma polisi wahimi yapvo, wahimi ngo armés. Namnambiye, namna ikao kwezi watukufu, ukaya hari, un commandant. Ulo ni daraja ya Faisal, ike, harenge mzinga, harawiyo hata hende, na mdjo kayo pvahanu wa hatru harumwa entsi yahatru. Kandani. Hoka Beti Salama wo wararu waye. Yo fasili hondja, Beti Salama rano ndja Kandani. No hamba ngwende. Ba yile la torture ikao nge fanyihao harumwa entsi yahatru. Amba nge, izi ikao ndo zabishihao, wanu wamba ukaya zona wo kapvatsi wandru ikao ngwao harumwa ze prison, he siasa. Ndjo handza mdzima yadje yareleze, walo harumwa ze video wakao worongowa bahari kwadjahundra malezi, wo ndeya ni ikao ngwamwandzao, wo ulapviza haina mndru ikao ngwamwandzao, hoka mfikiri uharumwa e kikomori, pvaha mndru ikao ena mdjomba. Baika hendo bangweni, kabla idjarongowa ye hangaliya eka mdjomba nge pvala. Eka mdjomba nge pvala, bahi yeka tsaha yarenge mrongo, hoka mdjomba nge pvala, ngudjwa beza daho. Kuwadjwa beka baba nge yapvo. Bahi mndru yadjorenga mikiro. Nyamfikiri wendji wani mwani, nyuona ze video zahangu. Ndjaparo lapviza. Ndjaparo manongo za katsudji. Mi hamba mndru eka katsa mandrabo, yena meze kweli. Ha Faisal kadja ulwaya. Ikawa tedje hondele no kapvatsi autopsie, namna ikao ndo ya ulwaya. Ewa wanadamu wa Komori ikao nde ze sacrifices zifanyiwao. Wanu wambao ukaya djanaza yo hatwari, yena nambiye ze djanaza nne za wana, wa maha 17 tedje honde 24. Aila yo haki. Eta kulifanyiwa ridjuwe shatsonga wana wala wafa. Kidjafanyishiwa. Basi, mengoni mwe ma prisonniers ikao wadjihundrao harumwa ze prison zahe ntsi yahatru. Wao wendji. Ikatsi lazani wavumwe madzina hao kamili wakati ngodjo urenga. Sha namweshelee. Namweshelee tarehi 19 yaho mwezi wa mai. Wamfungu wamba ukaya, hari la trouble à l'ordre public. Le 8 août, warudi wamfungu tsena. Wamba ukaya, harapvasa inu katsa résidence surveillée, sha harudi hahukumulwa, hafungwa. Wo nde raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ikao hata pvasa inu, kwatsu shinda wamesha tsonga mfungwa. Ngapvo wasa tsena, ikao wo mzinga wahahe ne kalamu yahahe. Wo sast. Wamdenge wamtria prison. Sha mi ngamdjo profiter nimwambiyeni ukaya, hamba hari hakahandza, wawatuhumu ka wakahandza wafanye coup d'État, wawatuhumu kwadjefanya. Yeye hazifanya kado zindji harumwa entsi yahatru. Bahi ngaridjo mhukumu, na mi ngamwambiyoni bo Wakomori, ya ukaya, ngapvo dictateur wa mwiso harumwa Europe. Haka uparwa Nicolae Ceaușescu. Yo wa Rumani wamdjudja hawontsi piya, baada ye mahakama yahisa, hanikiwe za ladhimu. Wamta poto, bade mahakama ya hisa. Ihonda hunu Europe, wo nde dictateur wa mwiso wahe Europe. Basi kangwandzo rimfanye izo, ngasi tayari harumwa Komori, ili wandru waregeze wo usawa wa Komori. Ze torture hali kaundo zipvira harumwa ze ntsi yahatru, zisha mpaka wahe ye imani. Hauka ngamonao baadhwi ya mafoto ikao ngayo dingoni mwangu. Ngapvo sindani ikao mdjuwa, mengoni mwa wandru warumiliwayo Campagnard. Itsongeza kadjashinda yakane hikima ya hamba izo pvo tasi, nizo djo kofanya pvo djioni. Wamwambiya hamba izo wakahandza yambe. Iyo nde namna ikao ye torture ngiyo harumwa entsi yahatru. Ye torture morale. Hauka pvanu si maisilamu, Mkomori kahamba ukaya mdzadze hafariki bahi, hena ndrongo yontsi piya yahamba ukaya ntsufanya, ntsuhenda ndrongo. Halafu ndo wamba ukaya raha mtsindzihe mpaka ndje nimkome randzi ngerende la mdzini. Basi, Vice-président Djaffar, ni mwanashe wahe na Hassan. Hole Itsandra mdjini henda Moroni, izo dakika mbili. Hatsaha ukaya baada mdzadze wahe ngudjoka hudja, wandru wadje wamdzihe. Yende yake mengoni mwa wandru wadjoka humlaza. Basi, Azali Assoumani hamba kana henda. Wakomori. Iyo nde la torture morale ikao itsongeza pvasa inu. Ba Hasani, katsundra ntsindzi opvahanu ikao ndo yaliyo wakati ikao ye prison iyo, yo keni kamanda mtsindzi. Ngamwambeni tsena, eheli ikao ndo oharimwa ze ndrongo ntsi yahatru ipvirao. Au ministère de l'Intérieur, ngapvo esima. Ngapvo esima ikao baadhwi ya wana wa Komori. Hauka eheli ikao ngamwaretewao, pvanu nyi kamdjamwamba ukaya hupariswa ne mbuzi la wili, ngandro na ufunge. Sha wo hurenga, wadjo henda pvandro tsauwa, epvala lo yahe bindri, na mtsandziho kahe bimbuzi. Maisha si maisha, ngodjo hundra. Mndru hasiswa we simani hula. Usiku mwana hasiswa pvala. Ha histoire ya duka, rali zivizidi. Harimwa ntsu mbili za kamili kwadjamnika shahula. Bahe mwana uwo haka undo nyawa ye hinwa. Iyo nde namna ikao ze tabu ziliyo harimwa ze prison zahe ntsi yahatru. Wakomori, randzi ye Komori yahundra uhuru ngasina maha 43, ye tarehi 6 heyo, mwezi ujao. Kapvadja paro ka tabu ndziro hama nde heli ikao ndo ziliyo apvasa inu harimwa entsi yahatru. Baadhwi ya wendji ngwalwayao mondziani. Mtsungudjo hamba, mwana wa mdzima mwananyasi ikao yuka hunu Marseille. Mwana hahe wa maha 24. Haulwaya. Pvosa ya shenda za masihu hadja hapvuliziwa pvo swadaho hula Moroni. Hata dje hunde lelo kapvatsi tabu hifi yaonesa ukaya, ayi mwana ola hafanyadje, e harendedje. Ziroho razihula. Iyo nde namna ikao ze ndrongo ngazipvirao harimwa entsi yahatru. Apvo nge, wo uaminifu waho wa Komori. Mwishiye zo watrende pvanu wahamba ne namna ikao ndo baadhwi ya sirikali zinu djina. Waona wezi remwao harimwa entsi yahatru. Yapvo ngamwamini ukaya pvao ulemengu wa isa ngwaonao ukaya ezifanyishihao harimwa entsi kayitsi mwafaka. E hutuba yahangu mdjwandza nambe ndrongo zindji. Sha o wakati ngeladhimiyo ripvunguze mbali. Na misemi wakati na ngeladhimiyo rifanye mapvi kizungu. Ile wananyasi tsena washinde welewe. Dimanche idjao, pvale unga pvo tsumu. Juste pour vous dire que la torture aux Comores a atteint un niveau auquel aucun être humain ne peut y résister. Je parlais juste d'un jeune homme de 20 ans. On l'a tellement maltraité, frappé, privé de sommeil. Et quand on l'a sorti 3 jours après, il est décédé. Il s'appelle Ayad, sur l'île d'Anjouan. La torture morale aussi. Moi, je voudrais juste qu'on me l'explique comment un officier supérieur, commandant de l'armée, en prison, on vient, on lui dit, C'est bon, tout est prêt, on peut s'évader. Il part de la prison. Quand vous quittez la prison de Moroni, à 20 mètres, vous avez l'état-major de la gendarmerie. Vous avez toujours quatre gardes armés 24 heures sur 24. Le gars, il passe devant l'état-major de la gendarmerie. Il n'a pas été arrêté. Et pourtant, il était aux environs de 14 heures. Il passe devant la banque centrale. Cette même banque centrale, il y a des hommes armés. Il descend un peu plus loin, à l'intersection pour aller vers Hadouja, qu'on appelle communément la Saad, il trouve un camion pick-up de la gendarmerie avec la clé dessus. Il monte, il prend la route de Hadouja, se dirige vers Kandani, qui est à peu près à 2-3 kilomètres. Il arrive devant la Cour suprême, qui est armée, des hommes armés aussi devant. Quelque part plus loin, vous avez le ministère de l'Intérieur avec des hommes armés, et en face, vous avez le siège de l'île de la Grande Comore, Ngazingome. Vous avez des gens aussi qui sont là, armés. Il continue de partir, et plus loin, avant d'entrer sur Itsandra-Mdjini, il passe devant la résidence de Azali. Il y a aussi des hommes armés. Vous avez un feu rouge qui vous arrête pendant un quart d'heure. Et il passe, il continue. Jusque sur la gauche, vous avez Beit-Salam. Il monte jusqu'à Kandani. Il rentre dedans. Comme par hasard, tout va bien. Lui avec un pistolet et un ami à lui, vous allez prendre un camp militaire. Même chez les pompiers, vous rentrez pas. Même chez les pompiers, vous rentrez pas. Et pourtant, il est rentré. Il y a eu des échanges de coups de feu. Et on l'a tué. Le commandant Faisal, il ne s'agit pas d'une tentative de coup d'État ni de quoi que ce soit. Il s'agit tout simplement d'une manipulation morale. Tous ceux qui ont fait de la psychologie savent ce que c'est la manipulation. Ils savent comment peut-on travailler une personne jusqu'à faire de lui un assassin. Vous savez, quand vous torturez une personne, la seule chose, c'est de dire : « Je peux, j'ai envie de partir. » Vous privez un homme pendant une semaine de sommeil. Tout ce qu'il a envie de faire, c'est de pouvoir dormir. Vous lui donnez la garantie comme quoi il peut dormir et il fera tout ce que vous voulez. Le colonel Campagnard, il sort de sa résidence surveillée, de la prison, et puis il annonce qu'il va faire une conférence de presse. Le matin, à 15 heures, il tiendra une conférence de presse. Moi, j'étais aux Comores. Quand on m'a informé, j'ai dit : « Bon, écoute, on va y aller. » Je me prépare pour descendre. Et à 16 heures, il est en résidence surveillée. Le lendemain, il signe une déclaration disant qu'il se rallie à Azali. Allez regarder la vidéo auquel il était, dans quel état il était. Regardez ses yeux. Parce que tout simplement, la piqûre qui est derrière moi a été utilisée contre Campagnard. Campagnard n'était pas lui-même quand il a signé la déclaration, soi-disant qu'il rallie Azali. Parce qu'on l'a torturé et on l'a manipulé et on l'a drogué pour qu'il signe la déclaration pour Azali. Mes chers frères et sœurs, nous devons être forts. Nous devons être forts car le combat n'est pas facile. Il y a beaucoup de choses qui se passent dans notre pays. Azali aujourd'hui a dépassé le stade du simple dictateur putschiste, comme vous le savez tous. Vous savez très bien que les élections ne se sont pas déroulées comme étant des élections normales. Il a manipulé tous les hommes capables de le battre. Il a mis les leaders politiques de notre pays en prison. Parmi eux, le plus célèbre d'entre eux aujourd'hui sur le plan politique reste l'ancien président Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Le 19 mai, il est mis en résidence. Un mois plus tard, on l'a mis, sa résidence est devenue une cellule. Ni sa femme, ça fait pratiquement 3 mois, Sambi n'a pas eu droit de visite. Le seul tort, c'est qu'il a une certaine notoriété. Et à partir de là, Azali avait peur et a continué à avoir peur de Sambi, sachant que c'est lui-même, Sambi, qui a fait qu'il est aujourd'hui président Azali. Sa popularité fait qu'il est l'ennemi de tous ceux qui veulent peut-être arriver au pouvoir. Mais ce que je veux vous dire, les amis, la manifestation commence à porter ses fruits. On nous a informé que certains pays ont décidé de geler, certes, les avoirs du gouvernement d'Azali. et d'annuler aussi les visas diplomatiques, les visas des hommes d'Azali pour qu'ils viennent se faire soigner. Car jusqu'à aujourd'hui, un des geôliers du commandant Faisal qui est blessé, il est en prison cellulaire à l'hôpital El Maarouf. On nous dit qu'il serait sur le point d'être évacué. Et l'État a envie que ce, ne voudrait pas que le gars parle, puisque c'est lui qui a amené le sachet avec l'arme qui a permis au commandant Faisal de sortir de la prison. Jusqu'à présent, il est à l'hôpital El Maarouf. Ils ne veulent pas qu'il soit guéri, car s'il guérit, un jour il pourra dire la réalité. Car ce que Kiki a dit concernant cette affaire, c'est faux et archi faux. C'est faux, c'est archi faux. Le commandant Faisal est un homme intègre, est un homme responsable, intelligent. Je vous ai retracé le chemin et l'acheminement jusqu'à son exécution. Il s'agissait tout simplement d'une exécution de Faisal et non d'une tentative de quoi que ce soit, parce qu'un coup d'État, on ne le fait pas dans une caserne. Quand on veut organiser un coup d'État, on attaque les institutions et non les casernes. Voilà, je vous remercie. Le combat continue, ça va pas être facile, mais nous allons gagner ensemble. Watukufu kwezi. Azali mnafiki, pamoja na Kiki, wavura shimiki, na hutira nafiki. Azali mnafiki, pamoja na Kiki, wavura shimiki, na hutira nafiki. Azali mnafiki, pamoja na Kiki, wavura shimiki, na hutira nafiki. Azali mnafiki, pamoja na Kiki, wavura shimiki, na hutira nafiki. Watukufu. Azali mnafiki, pamoja na Kiki, wavura shimiki. Watukufu kwezi. Ntsoka handza kwezi nimwambiye nuka. Ranisa komba ngasina mezi mili. Eka rizie komba inu. Yapvo risarifu ridzihwa. Ngani wambiyo nuka. Ye komba inu rialisa ngasina mezi mili kozi. Mndru yatsishiye mambo iho. Au weshiya ze ndrongo za Facebook. Au wala piziyo harumwa Facebook. Rama ngaridjutoa fidiya. Ngaridjutoa fidiya he ntsi yahatru. Ngaridjutoa fidiya ra changer ze mentalité za wanadamu wanu. Karitsurema mwanadamu. Ngaremao twabiya. Raha ze twabiya zinu kwezi zedja changer. Raha ze twabiya zinu kwezi zedja ziya. Basi ngarimwambiyao nuka heni mfumbili. Ngaridjo redjeyi pvo Place d'Aix, riredjeyi Paris, riredjeyi Nice, Lyon. Tant qu'il n'y a pas de changement, nous ne céderons pas, messieurs. J'appelle mademoiselle Bishara qui va nous parler un peu de la diaspora positive. Tafadhal kwezi. Ah non, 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 séropositif. Allez, viens, ma belle. Allez, viens. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngamdjorenga ye bahati inu niyesheleye wo wadzadze walo no wana, walo no wana walo prison, walo mineur. Haukaya kwadja paro djuwa haini zaka udjiri ho prison, sha kwadja paro zidjuwa. Leo inu, wo wazamba waka obligé wazambe no zidjuwa ushanji. Yapvo ngandji imagine, eka ikaya ye mwana mma hangu ngo prison heli nadjo djisante hata uhima pvanu ndjayo shinda nihime. Wakati mdzadze yaisha ze habari zila ne mwana hahe ngo prison, ngamdjoka zo ndziro. Zo ndziro, ngasina sinanyi, ngarimsuteneni. Ngariwono ze ndroso ndasi nanyi. Sha kazina ushanji raha redja zamba. Kazina ushanji raha redja zamba. Namke makini ba. Ngedjo henda usiku. Ye madhwamana wafanya zinu ngwadjo zilipva, insha Allah. Hunu duniani na maudu wa kiyama. Nasi ngadjo kana mori zione. Yeza pvili ngamdjo rongoza wanama wafanye manifestation. Ngamdjo rongoza wanama waafishewa. Ukaya, mfanya kataba na Mwenyezi Mungu ho mbali ya mdzadze hanyu. Yahe heli mdjoka hufa no usiku mdjoka hufa. Azali yetsi Mungu. Azali kana ushindi aritoze roho raha wakati wahatru wedjadja. Bahi narizingarane ha mpozi ndzima, ha nkonyo ndzima. Hata ze ndrongoo ikao ngazipvirao mwe ntsi yahatru. Yatsongesa rafiya mo baharini piya. Yatsongesa radja rirolwa uhuha mwa ze ntsi zindrwadjina, no risotawa. Zikaze kifu ndingo hi. Yeka mimi personnellement, tsingwa nife harumwa ye nkodo inu. Yapvo ngiya pvo tsi zandziha na Mwenyezi Mungu tsimnika, tsimkubaliya, wadi wahahe randzi ndo mbala mdzadze hangu. Yeka tsi si Komori juillet. Amwambia mwa mama, amposa Komori juillet mwa Azali. Mtu hudja nihuone. Amdjo nifanye izo ndrongo fanya. Sheka tsidjayi mwaka wawe, no udjoka ajali. Yahe, no mwiso wahangu, yo tsi ndawe tsi no wa décidé, sha yo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa hazi décidé. Sha wewe huka ndrume ya ukaya. Hwandzishiwa uka mwiso wahaho ngodjo uka mwinyi. Yapvo nge yapvo kayo ndo mze wa una kango dumo. Yinunge. Yeka huono kango safiru. Safiru. Yeka kutsutsaha uone kango safiru. Uka wa daula ya leo. Yitoroho. Yishangazao. Yitoa huhara, yitoa humodani. Ketsu handza ishanji, ngena zidunge, nasi rahima pvanu, karina hula dingoni, ngarendo usoni, na haini zimashi ngazidjo udja pvanu. Harumwa ze ndrongoo za Ngamdjisa pvanu ntsini pvanu nirongowe, hasibabu yahe soi-disant, je dis bien soi-disant, diaspora positif. Je peux pas dire zéro positif parce que we mdru ndo ne sida. Kwa watsi ne sida. Mwananyasi Jack Lavan, rika hustehi hakuu. Rika hustehi hakuu wakati ka ukartsi yale wa ihuwazo wende. Hukana fikira ndjema. Sha pvandzo usiku walola ye mwana wahe ye procureur ikao nde yarande ye ze koti za haramu. Hushandji. Leo hulolo mwana wa mdru. Sha kudjalola fikira za mdru. Wo wadzadze waho, wo Jack Lavan, wo wababa waho, wahuzwanisha uhuza, wahusomesa uke mungana. Kwadja husomesa udje udo hulwa bwana Jack Lavan. Jack Lavan, mimi zo ndjo uhambia, ngapvwadjo uhamba pvanu wa hudeni, tsina uhudeya. Haukaya hale, tsika udjibiwa no mwando wahaho. Haukaya hale ukaba ndrongoo zaka hutankini. Haukaya hale ukauhima, wedailia ye mwana mkomori ulo Farantsa, yatsuka ushinda adjidailia. Leo inu hushandji. Hasibabu ndola, ngamza bondo, ye manake ngana mwandrongoo, mi kado tsatsaya, hasibabu ndola. Lamha. Lamha wa Jack Lavan, urambia ka udja mwa régime ya Azali. Urantsi ya ziwata. Rantsi ya ziwata yahe diaspora positif bali yo. Ngeshi urantsi 1975. Yaka diaspora positif. Nde iwa hawo ze nyumba. Nde iwa hawo ze lapitali. Nde iwa hawo ze l'école. Nde iwa hawo ze pare. Nde hata ya djestale yo mwenje basho kotsu udja. Alors, ya diaspora ya Komori positif, nge existao, randzi hale, mi tsina udjo kwaitia, mi tsina udjo kwaitia, ndjakana zoro, kudjakana makadara, ya ho usiku ya disa. Jack Lavan hudja hundru ndrongoo za disa. Ngwandzo uzi contourner zike faveur yahe, ye famille yahe mdrumshe waho. Sha karadhi ba kuna ushinda. Kuna ushinda utrompe wa Komori, walo Ulaya. Kuna ushinda hata. Kuna ushinda, ye 4000 euros. Wa Jack Lavan, ye 4 mois ya hazi. Ya mdru ya hosa mishana, kwa mwazali la dji. Ah, 4000 euros. Jack Lavan, 4000 euros, ngadjo hula mdru ulo Farantsa. Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wadzadze hangu. Ikao mi ustehi. Mi urenga mfano nawe. Tsika hada marengweni ya sibabu nawe. Ikao mi hwamba mabasi. Ndjadjo sukutili ungwanye. Shuwa hudja, hudjuwa pvanu, ngwadjuwa uhele dzina la Jeannette. Tsika hondza unambie leo, ye mana hindri ye diaspora ilo umiyononi haho. Entreprise ngapi mwa Jeannette wazi créer Komori? Nambie ze simu za heze entreprise, ba kudja hunu ndjakana zalwa. Nambie ze entreprise wazi créer. Ikao ngazitowo ye faida yahe mwana mkomori ulo Komori. Hata leo wandzo uridanganye, uritine mbina wa diaspora positive. Ngamtsongo handza, ireka ngwadjo ka udja unambie direct. Ngasi ngapvo yele bangwe lahe daula. Ngapvo le bangwe lahe international. Le Facebook, mtiniyezo. Ba mdjo ziwona ngami ami ndami nawe. Hauka tsoba mi hu respecter raha no wandru wontsi pia ikao wadzadze wangu wanihimilia. Sha mi hu respecter baadhi ya la famille ndzima. Mi hu respecter baadhi ya tsika huona huko ndunga zitrendwa zena. Alors, leo inu mwa Jeannette na mpatse zibwata. Mdjendegeye. rilawe, mdru ze affaire za billet, mdru ze affaire za douane, kangapvo amani harumwa entsi. Izo piya ngaridjo zivuta. Yeke amani idja pvo Jeannette, nane zabaki, ngazidjo udjidja. Leo inu ngasi pvanu ridégage système, système itsohenda, nishiliyero. Système yatsongesa. Leo utsohula, bo mdzadze hangu. Leo utsohunwa, wandzo ulipviye lekoli. Hata niwaswili bac. Urudi uka ho ulipviye université. Hata mpaka titimizi. Urudi uka uhe kutsulipve ha Komori. Hauka kapvatsi hazi. Sha kwa urudi tsena ulipviya piya tsidja Farantsa. Yapvo kutsu yeshi. Wo wana wazaya. Wo wana wazaya kutsu yeshi. Ewa ishi djelo kutsuhula, kutsuhula, kutsuwa vaze za ladhimu. Na rambe za kweli, kulul haki walau kana murra. Wo wana wandjiya harumwa madrogue. Na mwishiye ndro, bale wanyu wadzadze mwatrende yapvo ngani mdjuwani ndro, ngamdjuwa helo wana hanyu waliyo. Wo wana watombe harumwa madrogue kwa sababu nizo. Kapvatsi msomo mpaka mndru yasomisiwa lo Komori, ye yadiwaze yewe yazaya hunu. Wo wana hanyu, ye mhandani. Karadhi bo mdzadze hangu wone handani hahuzu drogue. Ye mndru kahifadhwi wa pvili. Sha huzayi wa pvili udi umra tsena huzu. Uze wa raru udi umra tsena huzu. Ye pvanga redwenda. Inna lillah. Wana ta musulman. Kullukum ra'i wa kullu ra'i mas'ul. Kullukum ra'i wa kullu ra'i mas'ul an ra'iyatihi. Na mtunde zipvirao mwentsi. Na mtunde zipvirao mwentsi. Na mwangaliye ze tsi zindrwadjina. Wo uhuru wahatru, ndasi ndedjo urenga. Ye Farantsa kena udjuwa irinike. Ye beurre, et l'argent de beurre, il peut pas nous faire ça. C'est à nous de le faire. Na mdje ngani mparoni. Mratsi, nani wawe baba hangu mwankwaye. He, 4000 euros. Na mbesheya mtru maboshoni, ba yo ya sirikali. Eka kamdja besheya, wandru wadjungu wadjo besheya. Na mbeshe mtru mariboni. Sha na mrudi mradje ipvanu. Mdje mdaize haki zahatru. Mtsimani pvile wandru. Ukawarudi. Ngoishiyo, tsimwambiya rika ntsondza nivumwe mndru. Ntsondza nivumwe mndru, harumwa baba hangu, haka nganiomba Mnyezi Mungu, muniwaswili pvanu, ye dimanche idjao, ike mwelewa, ike mwangaliya ba mi lokaya, mndru napveye pvo mwangoni hahe, ngedje yapveye upvahwe rodjina. Donc, na mdje ngaliyo malahoni randzi, muzise, ye foti yano, ye foti tia haho bo mama, ufanye za ladhimu. Ufanye za ladhimu, hauka usomesa mwana na sirikali nde usomesa mwana. Ufanye za ladhimu hauka waha likoli. No sirikali nde iwaho nde yabidi wahe likoli. Ufanye za ladhimu hauka utapare. Hurudi hukana espoir. Huhulu, poto, na fili, huzihimisa, ili pvwadje mwendje, nyo, e mwana djwa utwaliya. Sha, malheureusement. Hata mbapvi iyo sirikali ketsu shinda ya upveha. Alors, na mwenye explique c'est quoi la diaspora positive que vous amenez aujourd'hui. Laissez tomber et venez avec nous. Na mwireti, na mrete zibwata. Jack Lavani wa mdru una akili. Jack Lavani wa mdru wasoma. Jack Lavani wa mdru kao djiro zo nendro. Leo yinu kutsu subuti wadjibenuwa. Kutsu shindi wadjibenuwa ukawe Azali. Haka ngodjuwa ka ngufanyo nayi. Kutsu subuti wadjibenuwa ukawe ndasi. Haka ngodjuwa ukana ngwafikiri ukaya Azali ngena roha ho nkodeni. Inna lillahi. Mnyezi Mungu ngena roha ho nkodeni. Mnyezi Mungu ngudjo huziya. O usiku udjoka, yadjoka hudjuwadza. Sha karadhi, yeka nganya zo hamba, ndje mrambiye, yeka nganya za ushaji, ndje rizi shaji wa mwidja. Vive les Comores, vive les Comores, vive les Comores, et vive la France. Merci beaucoup.